Yeah, large, too bad. Can't take too bad. Yeah, this time they're coming, yeah. Wala sila. Ayun, toto, yun. Yun. Oh, yeah. Oh, ha? Ang liliit. Ayun, nandun. Minsan na, nagpapahinga lang. Yun. Sigo. Ah, isa rin dito. Dami yan dito. 지금 발에서 안 보여. Ayun, oh. Where are they? 가까이 왔었는데 parang tutubi lang. Lalapit yan mamaya dito. Ayun oh. Ayun oh. Galing, oh. Nakita mo, ano? Ayan, oh. Ito ang, kanilang laging pwesto. Bugag. Oo. Dito sila. Tapos gumadapo sila dyan, nagpapahinga. Ayun oh. Madami yan. Mamaya, gadatingan yan. Siwasan ito. Ayun. May bumaba na. Yun, nandun, oh. Nagpapahinga lang sila. Ito oh. Oh, yan, lalapit yan dito sa banda rito. Yan, yan, may isa nang bumaba doon. Kasi nagpapahinga sila. Minsan nandito sila sa, sa puno. Ayan, oh, lumalapit na, oh. Paro-paro yun eh. Ito, nandito to, yun, eh. Chico? Huh? Hummingbird? Ayun, yun, bumaba na isa. Yun, yan, dalawa na, oh. Yan, oh. Ayun, mamahinga.